Pakai aphai. Phat jousen. Pakai phatna ichang jing uvin. Pulpit chung ahi jeh in thildang thudang tampi jong sei louvin report themkhat le Pathen thua houlim ding gel utin. Kakipah mong mong in hinkho vang hi akikhel mong mong ahi tante. Laichangpi jang hi kahung lut teng le lhacha masa kin bol masa ho kageldoh jeh in amin u kisei le kisao val utin. Tonsot gam a eina dalha u mit, kamit le ven aum jing in, hiche ho hin kahinkho eitongkha jeh in, tohkhompi masa ho. Abana houbung jong namachal jing un, tu jingkah iga tohkhom u le, katupa, Teulal te ho loi, Jang te ho loi, in bolna a iga um u hi. Nom chom kasa mong mong jeng in amaho jong dam seh seh hen lang. Pathen lenggam tin ibol hi ichan ibol ding ham, koima chan hinkho hi guarantee ipe thei pouvin ahi ti chu. Kadinmun in jong athah in kahin kihetdoh kit in. Ahi jeh, hiche ho hi chan vangpha ichan u ahi. Kitah tah in. Pute ho, Sumching jong la sang gamkai umkhom lai uva. Sumching a pang ho loi jong kageldoh in houlimna ho. Amin u hi sei leng, min nasei, nasei kim poi neiti ding u ahin. Kitah tah a, kin bol a, pun chu tah a, tah tah a, dan tu a, kalsem a houbung neinau hi. Kageldoh jeh in kakisunpi lheh jeng uve. Changpiang houbung le Assam Synod hi nasatah a kiguijop ahin, ahi jeh. Pu hin naote ho vaihomna khut na i um uvin. Amaho jong hi dom jing jing ute, atoson utin. Tuchung kakipana giltah chu kapu le kapi, Joyce nu le pa, assembly eihung mankhompi uvin. Hiche lah a lhahsamna ho, khut le keng, online a hiche class, Hebrew, Greek ho angai tai. Hiche chu requirement hi eitiuvin. Asei ji jong kepon, ahinla kapu le kapi hin Pathen min in hung kipedoh in, tu kah lah le le jong chun hiche assembly ding hin Pathen in apeh ho, leigam a hi ima ahipon, sum le pai ho jong podoh ding jong umlou, lenggam kin bolna ding kiphal tah in, kapu le kapi, Joyce nu le pan, dangka lakh 2 lam, houbung ho jong hung tongkha pouvinte jong, igou ho khu, akhantouna ding ahin tohdoh uvin, amani jal in jong Pathen ithangvah u ahi je. Tu kahung pet jong hi hinte, tu pet hin, Assam Synod jong kahi tha in, assembly lam jong kahi tha in, kipa thu in sei dinga lom hon, mi tua relief camp a um gam tauva hi. Ken kasei pa jong hi neipompi jeng diu hinte, kapu le kapi Joyce nu le pa. Houbung te, Pathen in eilungset jing uve. Tulai jong khun gam lentah a um in Synod gam, hiche jong hilai mun a kona hung longdoh ahin. Hatah a, ikeng uva iding uve, lamkai hon se. Eiho po kipo ihiuve, ana to, ana kito, ikito a e, eiti jiuvin. Hiche ji hi sompeh jing utin hiu hite. Aban kit na report ga peng kate. Nisim thum ni chu hung hitante. Lai muna kon hin kakipat doh uvin. Adeh in tupet na hin assembly hi Pu Doctor T Lunkim te ho hung lhahsam u le, nanghon natol lou le, koi natol ding ham eitiuvin. Tua hi, eiho Assam Synod khut na hi, as moderator hina hi, itu ahi. Moderator jong 1985 chan gei chu kapa Pastor M Doungel chun eina tupeh u, aban kahse chu Assam kium kha talou ahin. Hiche a hin nangma nahi ding ahi, eitiu le akida thei pon. Langkhat a natoh nadol in jong, akum chu akisot tho a jong ana hitante. Ahin hiche a hin, Imphal a chun graduation convocation ding jeh in program person kahiuvin, chuteng le board hi iti tol ding ham ti thu a Executive Secretary Nagaland Synod le Executive Secretary Assam Synod, chuteng Moderator Pastor P Thangneo, kei kahiuvin tichun. Kache uvin tarik 3 ni a chun flight in, gamsung dinmun aphapoi atin, Pastor Jairem in lunggel them in flight ticket alah in. Hitia chu kaga kitol lut le committee ding chun eina nga thung uvin, kahin chai uvin. Kahin sei chu ahile, gamsung dinmun ho hi taona khat mang ute, tin katao khom uvin. Chuteng le nisim 21, kakihounau makhah pen chu ahile, 21 May, Pulha, Pathen ni jingkah nidan 7 a kona, nilhah nidan 2 gei an ngol taona nei ding, gamsunga ding, a Manipur jong chu thuchom ahi, Bangladesh a Kukite jong agenthei val tauvin, agaljam uvin Mizo gam a. Myanmar a um Kukite jong agaljam uvin Mizo gam a. Mizo ten nasatah in eidom uvin. Insung khat ihinauva. Kipah mong mong jeng hiche ho jong taopi ngai in. Ithil nei ho Pathen phattheiboh ichanna ho jong hi Pathen henga thum ute tin, resolution chu kahin lauvin ahi. Tua hi, hilam muna hi a-ong pen a chu, keima kahung hitan, keima mina hi Executive Secretary Assam, Nagaland, Tripura lam hi kahin ngeh ding ahin. Houbung miten, kei langkhat a Assembly Moderator hijongleng, proper channel a ahung teng le ngaisah tah a lamkai ho, naote hon ahin bol ding u ahin, kisei ngai del del utin taokhom ding, Pathen ni 21 hi nana kiphet ong diu hinte, jing lama kon hin thu le la hung phat le kihouto jing intin, hichu ahin. Ajan a achedoh ding ho, an neh khompina kanei uvin, principal dinner katiuvin, TTS a. Hiche jan kaga um le, hiche a kon chun amun amun hung kihal jengin, mob ahin, mipi asang sang a kitol uva, manchah jong anei u ahin, hitia chu alut lut nau chu chai peh peh jeng ahin. Houin 21 asumang uvin, hiche jan a chun. Keiho, hiche hin hal pat uva kon chun konta 10 lama kona chu internet hung kha kit u hitan. Internet ahin kha uva kon chu angol a kibang jeng. Khulama khu um jongle kiphachom talou, phone le le chu kinei in, phone chun bel ding kinei pon. Hiche ahin mun chom chom kahouvin Pastor Jairem chun, he o, ahahsa mong mong tai, atin, helou le kei in Samute houving kate, tin. Tarik 4 lah a kona chu, sun a kona chu Samu hi kahin pu ahi. Thil nabol diu hije, chuti lou ahile lampi dang um tapoi, Himanta hi CM pa matna, teng le Home Minister nakihou uva, hilai muna standard TTS student ho, nursing student ho, Assam a um ho hi, hitia hi kel a thi ding kahi jeng tauve. Jan a chun ahin houpi in, henge lampi kasem uvin, ahin akhongai chen in. Konta kah khat jong chu nikhat ham kati jeng ahin. Atui jong aumpon, langkhat a maiphetna ding cha jong aum gam tapon. Amipi chu tia chu kilom lele jeng ahin. Ale jan in Government of Assam Secretary pun eihin houvin, ka number chu Samun apen, tia kon chun Pastor Jairem number kape kit in, ama hi Assam matter ahi, nahou ding ahi tin. Tua hi Iti ka um ding ham ka hethei tapouve. Ana lungkham u, sap le leng hon jong, ana lungkham u nei ga tiu jong chu. Kidam sot sot jing ahin. Ajingkah in Government of Manipur Secretary Home in hin call kit in, laiya Pastor Jairem, Martin Jairem number chu kape kit in amaho. Tengle ajingkah chun jana, tarik 4 jana chun security um thei pon te o lampi a ho jong koimacha nomsa um pon hi ngah jeng tauvin eitiuvin. Hichu ka ngah kha ngei ngei le, Doctor T. Lunkim hin, keiho kahiuvin. Khat beh chu ka potdoh kit lou uva ahile. Thu le la la ding, ki um kit lou hin. Na Manipur Inpi jong aga kingap nan, tarik 3 jan a chun. Keiho jong athi ding kei tauve, kihin so phot phot le, ahi ti tauve. Pu Haojang, Changsan Inpi, Kuki Inpi, Pu Haojang hi, Khongsai kiti ji ham, Changsan kiti ji ham, kahe pon. Ama hi Inpi pu ahin Manipur a. Inpi pu jong hin, kihin so na thei thei a kihin so lou le, keiho khu jong um um jeng u tai. Ka vel vel a eibol jeng u tai hin ti kit in. Doctor Satkai ahin, Doctor T. Lunkim ahin, Doctor Hollek ahin, a net jong um talou over phone le le a bou chu ka kihou u tan. Lampi um tapoi. Assam lama hon jong hahsa ahin sa u. Jingkah teng Pathen in eilamkai nauvin te, tin kigel in, jingkah kahung thou le. MR lama na che ding hi, che jan a jong chun vel ni jet in eikigot sah uvin. Protection um jou lou ding hi, mipi mob ahi. Mipi chi ahin teng le, meithal jong training center a konin, Meitei ten 700 lam aladoh uvin ahi. Ati kit uvin. Meithal jong adim ahitai. Ivetna chan chu la khu in gas tam, ipi tam, bomb hi tam, aging jeng in. Akhu kitung jen jun la a chun. Ahung thou le, Doctor Hollek in. Avum, hiche Tangkhul pastor khat kanei in ama driver pu chun nahung thah thei u hi. Na ngap cha nom e ti. Ngap le ngap lou thu hitapon. Nangho jong na um den diu hi keiho dinga po hi hi kit tan hi. Keiho jong hi iti kakihin so ding ham kahe tapouve hi ti pi. Ahi le. Pathen in hin vaihom nan ti. Keiho hin risk la phot nung kate tin. Ama chun Tangkhul driver khat chun eiho KCC ambulance a chu katou uva, eitol ve jong ahin. Lamkah lah jong chun gari kihal se, teng le ruhna thil kikoi pe ding jeng Pathen in. Oi, kei chan airport sung gate ka lutna kon vang chun kahing sut sut jeng in. Kataona sang jeng Pathen nangman um e tin. Kipa behseh e jong chu hitante, iti jong asoh in. Hiche lai muna, tuna kagel khat chu ahile. Naote ho dinmun chu. Airport kaga lutna le wifi kanei tauvin, airport sunga khun internet aumin. Hichea kon chun nasatah in kapan kahin la kit in. Elvis te ho, Satgin te ho loi, itoh kahung kihouto kit uvin. Keiho mopohna pa chu Elvis na vah pen e, tin kahin lheng doh in, Pastor Luna jong, iti behseh a chu amanchah thei hilou jeh chun, nao u Elvis toh Satgin, kakipah mong mong in ga manchah thei ga nei ho, Changpiang, U Bunga kon ahin. Amani ho jal in jong Pathen ithangvah u ahi. Tun amaho ahin makai uvin, Samuel Sap min lampi hin semin, Samuel Sap keu hipoi, Hemanta a convince chu thu chom tale, Assam a kona Delhi a gachat lo ding chom kit pon, Delhi Kuki Inpi ahi kit in, Home tupena Joint Secretary, Additional Secretary Home hi, inao u Thongmang Armstrong hi ahi kit in ahi. Ama hin nasatah in Sweety toh kitho in pan ahin lauvin, Home Minister ho, avel avel in kimu jeng, pi jeng un. Hichea chu lampi Pathen thilgon hi ichan ding gei ahi. Langkhat a Pu Doctor T. Lunkim, Doctor Holle, Doctor Henchon te ho loi sese jong hi, Doctor Satkai te ho loi sese jong hi, second MR a um jing ahiuvin. Asuhmang u chu iveng ho sese chu amang atan ahi. Khongsai veng jong amangin, Haokip veng jong amangin, Langol kiti ho lah sese jong hi, houin puma hi, a in ho jong kachai, Khongsai veng vang jan jingkah jong chun, mithi ni aumin, amun a kho defense bol ho, along jong kaladoh thei hih lai uve, ahin ti. Iti um tam, tuni jingkah in jong athu le la hi kakihe thei. Over phone, phone kijeh jeh na kihou chu amahon jong alel jiuvin. Doctor Hollen in adinmun kahe thei tapouve, atin, taonan geldoh mai tin. In le lou kihal chu, convocation ka tarik 4 sun jingkah chun naote hon jong hin sei tauvin tin. Taona beh a sa chu pehpeh ding, pehdoh ding katiu le. Jong chu eino, eino kit jeng u tan. Ahile, a certificate signature abol ding ho jong chu. Ami in le in kichonto thei talou chu signature jong kipe man lou. Hichun nidang a dingin, kahin koi uvin provisional cert award kiti ho vang proficiency ho chu kahin homdoh nana uvin. Program jong um thei poi, keiman pat amaho dingin moderator hinan taona kahin manpi uvin, chuchu ka program kahin kumkha jing u ahi. Tua kona hi ihet diu chu Manipur Synod jong amunpiu akah e. I press ho jong akachai in, i Pu Doctor T. Lunkim Administrative Building jong chu asung vom le lut jeng ahin, ahong thei pen jong kium pon, ache ngam a jong kium pon, tia gal kivet jeng ahin, Pathen in hoidam un tin, asei chu, ti houin hi achai un, vel tampi hal gouvin, petrol eima sung un eivang akah thei pon. Ti chu houin hi a safe ahin, building, guest room principal in Doctor B. Singson te ho na chenna mun chu, ahojin, amavang la, Henkholun Veinekim te nupa in hin, Lunmang te ho ahiuvin, hitia hi Chochong, KCK secretary nu, KCN secretary nu, Hatkim Chongloi te ho, chenna sese chu vutvai soh gam ahitan. Amahon jong ima ladoh jong anei pon. Lainat um uvin. An jong kine nom poi, lunggel. Tehse pun ahung kah laitah chun Doctor T. Lunkim in aum ve in. Nahung hi navang asei in, ahinla keiho din lhamonna khat ahi. Pathen in nahin sol uvin kagel in ahi jeh tin. Thil umdol ho jouse houbung mite ana seipeh tauvin, tia eilhah uvin. Mihem chu idam phot le thil hijat sei jongle, ledohna um thou ding ahi, ti chu aman eitem nau, olmo uvin iga kitito nau ahi jenge. Naote hon dinmun ahi jeh in, ahung lhun teng le report pe mai intin, Pathen in eihoidam u ahi, chi le nam kikah ahi. Eiho hin galsat ding ikigo pouvin, amaho vang hi kum sotna ana kigo ahitauve. Aneh le chah economics u exploit abolpeh in, tua i lamkai pu, CM a kitung pa khun teng le, aban kit na ameipum ho sese ana chom kit uvin. Ameipum ho achom lai uva jong chu khahdoh phat ding dan chu ahin. Eihon hiche ho lam himhim chu kigel lou ahin. Ahile Pathen in tuni phat hin eihin pui uvin, ichan hi gal le tol a konin eihin huhdoh uvin. Hiche thusim hi isei u ahin. Ei gelkhoh uva, hiche nei kipumkhat sah ding u ahi. Pakai in mite a ding thil ijakai phalam in gonpeh e, kiti bang chun, Rome mite henga solchah Paul lekhathot na kijih bang khun, thil phalou lam joh hung kiheidoh mai thei ve leu hen. I dam pet teng le kisih to sau sau in, kei u nang u i kiti to in, tu vang hin Kukite ti chu ahi jeng. Zomi, Paite, Gangte, ipi ipi ham ipi tampi um nante, sopi insung khat ihiuve, tia hi. Amaho jong athi pen, athoh pen, achan pen, a MLA ho geiya hi avoh uva, aden uva, hospital a um ahiuvin, Delhi a kijen loi jong aum uvin. Pathen in thil ijakai hi aphalam a eigonpeh u hinte, ama ihet be na diuva jong hinte tia hi igel them uva, hichea hi bel ding dang inei pouve. Nei kouvin, kadonbut ding nahi tia Jeremiah bung 33 chang 3 a khu phatah a asei jeng chule, thil dang bol thei inei pouve. Houbung ten hatah in taopeh jong utin. Relief thu ho vang chu tuni hin ken seipong katin. Hijongle tua ineisun ho, Pakai lenggam dinga ito ho, ise pung tul tul uva, khatvei hahsat laiya kona hi ihin so ding ti hi lunggel lentah poa, thil dang dang natoh dang dang jong geldau te, ikihin so uva, gam i, in le lou ho in din kit uva, Assembly hin, Manipur Synod hin adin jouna ding, Tripura Synod lam jong hatah a pan ahin lah kit theina diuvin taona toh thilpeh toh thoa pan ilah diu hung hinte. Hiche chu keima phat khatna in ngang katin. Elvis te ho fel tah tah hung teng ule amaho ana lamto uvin lang, an thil umdol ho kicheh cheh cheh in, in sei tauvin. Anina in kaga Pathen thu pulpit thenga ding ati jeh in thil dang tampi chutoh kikop thei lou ahin. Pathen thua houlimna hin mang katin, kachang deilhen hoa kona hin, houbung miten kaseidoh nom ipi ham ti chu, nangho le nangho ana kisermon mai tauvo. Matthew sut Kipana Thupha, bung 16, chang 18. Nangma Peter nahi, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Chule mithi khokul kotpin anan jou lou ding ahi. Houbung hi hoiya ham? Kahoubung tia i Pakai Jesu Christa houbung ahi. Aban kitna, John sut Kipana Thupha, bung 14, chang 1na le le hi kaga simdoh nomin, Pathen thutheng ngai u hite. John sut Kipana Thupha, bung 14, chang 1na. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Nangho lungkham hih uvo, houbung mite. Kahoubung hin nangho lungkham hih uvin. Aban kitna, Rome mite henga solchah Paul lekhathot, bung 8, chang 28. Pathen ngailu ho chengse, ama lunggot lamdol tah a kikou ho ding vang chun ijakai aphatna dingu atongkhom e, ti chu iheuve. Hichan chun gangang katin, Pathen thu thengtah isim u chu, athuneipan chan chung cheh uva phatthei eiboh piu hen lang. Houbung hi hoiya ham? Anei a aum ahi je. Tunia lhacha kin bol ho ahi ham? Ahipoi. Aphutdoh a i Pakai Jesu Christa ahi tin akamcheng Matthew bung 16, chang 18 na chun kiche. Hiche ho chun vankot heh chabi anei hi. Houbung hi aneipa aloupi jeh ahi. Aloupi ahi jeng in ahi. Hiche sunga Changpiyang Christian Church houbung mite tunia pang thei a i um u jong hi Pakai ngailut a mite ihiuve, avel loupina Pathen chang hen lang. Aban kit na hiche houbung hi amou ahi tin Ephesus bung 5 chang 22, 23 a chun, houbung hi Christa mou ahi tin kicheh tah in eiseipeh. Amou dinga amite eihol u ahitah jeh in, aman avan laltouna ho hin dalhan, lei mihem a gan ankong ahung pengin, hitichun lupsah in umin, hitichun mihem in thina idamna diuvin ahung thoh in, thokitna ichanna diuvin ama ahung thokit masan ahi. Hiche chu alutna, houbung hi Christa mou ahi je. Amou dinga khen ilah hi khau jong hi chan vangphatah chang ahi. Vannoi mite ho dinmun sangsanga hi chan mun pha ahi. Ahet lou jong kium lou ahi. Genesis bung 2 lama chun, aman leingan alan, ahinna gu alhakhum in, hitichun mihem chu mihing ahung soh tai, akiti. Mihing taphot Pakai sem ahi. Aban kit na hiche bana chu amou dinga iga chan uva aman aphudoh houbung a hi iga um thei ho aloupina lom e. Matthew bung 10, chang 30 chu ve leu chun, mitin hi Pakaiyin asamjang geiya asimtup ahi. Tunia kikhom houbung mite Pakaiyin eihet lou ham? Tua genthei itona ho jong hi Pakaiyin eihet lou ham? Eihe ve, eihe ve. Avel in loupina Pathen ipe uvin ahi. David chun, Pakai, katou pet ahin, kadin pet ahin, kakam khat kasei ding masang jenga jong, 139 lam chu ave leu chun, nahetai, neimuchen mong mong jenge Pakai, atia asei. Job anat gim genthei athoh phat chun, Job lekhabu bung 37. O Pakai vang, atouna sang val in, mihem ho hi genthei hahsatna ho eihet pha tapouve, tin 38 chang jon lam khun hoitah in ahin sei. Chuti ahi ahile vo, Job bung 38 lam khun, pasal nahile natai kigeh in, lengchot kisem dingin kadoh ding nahi, ati e. Hitobang Pathen eihechen u ahi. Van le leiset kibulphu laiya chu hoiya na um ham? Twipi kinong ho ding jia ko ham? Pakai akipehlut kholou ahi. Pakai in thil ijakai ahe he. Tunia ithilto ho jouse jong hi Pakai hetpi ahi jal in, hallelujah, loupina Pathen chang hen lang. Pakai in asei chu ipi ham? John bung 14 chang 1 na, lungkham hih uvo, houbung mite. Pakai tahsan un, chule keima jong neitahsan tin i Pakai Jesu Christan amite ana tilkhou in. Ahoubung hi khut le keng dinga aphudoh ahi. Keima kaum tapon, nanghon katoh ban hin tong tauvin, ati. Hiche jeh in Pakai lunglam chu ipi ham, kipana thupha lenggam kin bol. Kadam lai hinkho ichan kanei ding ham kahepoi. Nangin jong nahepoi. Nikhat na ijat vei nahai ham. 23400 lam nahai eitiu ahi, mithem hon. Hitia nahai hi. Chuteng le namit jong hi mobile ho hin megapixel neocha cha 10 cheng, 30 cheng jong chu lah teitei ding gati jeng a. Ahivang eikoipeh u mit free of cost man bei hi 576 megapixel eikoipeh. Nakhut ja jong hi aki kiti jat solfa hin imu uvin. Aki 1500 lam eihet. Tengle gigabyte tiuvin lho lungthim ngaito ni memory nga jong chun cassette ni le thum kithun ji a. Eikoipeh u mithem hon sei hi 1000 gigabyte mihem in apoh hi lho. Hiche ho chengse chu. Tuchung Covid ache lha jong chu nisei chu lem. Tehse khat in bill apeh uva ahile release hi ding phat na asang val in akap jeng in a bill amu mu chun, ahile napeh jou lou tam pu, nang kum 80 val nahitan, ahipoi, ahin donbut chu. He, ka bill hiche jat chu kapeh jou lou thu ahipon. Hichan kum 80 lam eina pui a Pathen. Ka bill eipeh peh jeh a lampang joh chu kagel ahi atin. Houbung mite, Changpeng Christian Church houbung mite. Ihin idam ho hi, mo a hinga dam ahipouvin toh ding kin khat inei jeh uva Pakai in eipeh u hi tin laute. Loupina Pathen chang hen lang. Aban kit na, tunia kahin sei nom chu ahile, Pathen hin anomsa jing jeng ding hin ahoubung hi apui pon ahi. Houbung kiti hi agong soh um ahitai. Israel chate lah hi kahal kiti, Ecclesia kiti New Testament a houbung hin kahal kiti. Hiche community ho ana puina a chun houbung mithem hon aseina, bom ajon u jong khu ipi ham houbung atol u ahi. Asunga bom sunga hu ipi um ham, Hebrai bung 9 chang 4 a khun. Song kitepna song, dan thupeh 10, Aaron tenggol pa, tengle manna kiti ho bou um e. Mi khat ga choi kham ahi, ahivang ajon ding a chun, thempu hon ajon diu, Jordan agal kai diu. Amaho chu tong 200 lam nakikah diu hi ti hi nalai e. Amahon hiche houbung chu itolna uva hi. Jon ahin houbung hi khat chang poh chi poi. Kithoh tah a pan ilah diu ngai e. Nang muna nang, kei muna kei. Kei vang pang hijongle Changpeng chu che nante hije che nante. Ahivang hamse ding chu koi ham, eiho mama te. Asanna muna thil jong hon, abang khu, asang val ho hung nem uva, nem ho chutoh level khat na kijong ji e, thikong ho jong hi put. Tabanga hi, houbung lenggam, Pakai lenggam hi tol ding hung hinte, Pathen thua imu dungjuiyun. Anom jengin houbung apui poi, ajona pen in sei kate. Houbung mite ho. Tuhin building ho kalha e, lungkham pou te. Ihinnau, Pu Doctor Tilunkim in sei chu. Ihinnau um ma hile ipi hi, akidou doh lel ding um ham. Idam phot phot na chu nga ja hi. Aban kit na hichea gentheina, hahsatna iti ho hi Pathen in amite dinga aphalama thil agonpeh hung hin tin. Tengle hiche genthei hahsatna hi houbung 12 seijui ho lah a jong chun ipi ahin toh ta um. Jesu apotdoh doh a vana kalkal a hi. Gentheina persecution Rome sorkar Juda tahsan khompi ho hin ahin hol pai jeng e. Achung vuma 150 a Antonio Plague kiti. Rome hot ling jenga titha ti diu ham, kidang tah chun abom kit jeng. Koima cheng umlou a nodoh jeng. Ahinla Christian te chikah lah chu pan alau a, phat atol u ahi. Ahijeh tuni hin genthei hahsatna ichung uva hung chung ho jong hi Pathen in idiuva thilpha khat eigonpeh u ahi tia ikinep diu. Tengle tu phat a kasei nom chu, i Bible ho jong hi Bible Society lam jong kaga tohkhah nom jin. 66 lekhabu aumin, Kitepna Lui le Kitepna Thah ihop khom le. Hiche hi Council kiti chun, lang houbung lamkai ho chun, tarik 25 May, tu lha mama hung intin, Pathen nikho a, 419 AD a chu approve ana bol. Tua hi hoi kum tam, South Africa, Carthage mun kiti hi South Africa gam hi Muslim dominated gal mun a chang jeng ahitan. Trinity ti Pa, Chapa, Lhagao Theng itahsan nau kingapna jong hi Tertullian, Father Tertullian te hon ana seidoh um nau mun in tu hin nasatah a hiche gam ho chu boina soh jeng. Anomsa jing ding eipui pouve. David te ho tahsanna chapang cha tha unu ho jong anomsa ding apui poi. Hinla Pakai in adinpi jing e. Kuki Christian Church jong chu tobang chu ihi diu ahi. Hahsatna a kona ikholjin nau mun, ikicholdo nau mun, ilhun kah seuva hiche itoh jing diu, kachol tai tilouvin, kanang tai tilouvin. Nasatah a Pakai lamve a kholjin ihi nau deitah te, eiho maljin le khopen ihiuve tia Peter in eiseipeh u geldoh a. Leigam thil ho hilouva, chunglama gou kihol cheh a, hahsat phat jongle mi khat a kona dindoh thei ahi. Israel nam jong tuhin kisei jingin, tua adehset a Israel nam hung dindoh kitna jong khu mi khat vang ahi. David Kiren te ho loi nasatah in pan ahin lauvin World Zionist Association in phutdoh uvin gam ahung ding uve. Chutobang chun khat jong hi alhingset na, khat jong chun tet tai, det tai pan uva ahile, Pakai lenggam hi machal jing ding, lungkham pou te, Pakai kingai utin, Zion molsang tobang ahi jeh ma hi, hiche chu houlimna la phat jong asot tan, hichan chun ngang katin, seinom jong kahave hijongle. Seikhel kingaidam utin, seikhai diuva pha um le chan chung cheh uva Pau Pathen phatthei boh peh tauhen.